about definition, generic structure, and language features. So, kalian pasti sudah tidak asing lagi dengan lexicon. Sini pasti kalian pernah disuruh oleh guru untuk menceritakan kembali pengalaman setelah liburan seperti itu, atau ketika kalian membaca buku biografi. Nah, itu merupakan text recall ya. So, before I explain more, first we have to discuss what is the definition of free context. Anybody knows about free context? Free context is a text that telling the reader about one story, action, or activity. Jadi, text recount ini adalah jenis teks atau sebuah teks dalam bahasa Inggris yang menceritakan tentang suatu cerita, tindakan, atau kegiatan. Biasanya, recount teks ini menceritakan tentang pengalaman seseorang. And then, the purpose of free context is to entertaining or informing the reader, or a text which retells events or experience in the past. Jadi, tujuan dari recount text adalah untuk menghibur pembaca dan menceritakan kembali pengalaman terdahulu atau pengalaman yang sudah terjadi, sehingga tidak terdapat konflik dalam teks ini. Selain itu, teks ini juga bertujuan untuk memberikan informasi kepada pembaca. Next, we learn about generic structure of free context. The first one is orientation. It gives the reader the background information needed to understand the text, such as who was involved, where it happened, and when it happened. The orientation ini merupakan bagian pembuka yang menceritakan mengenai latar belakang informasi tentang siapa, di mana, kapan kejadian, atau peristiwa yang terjadi itu. And next, events. A series of events ordered in a chronological span. The events menceritakan serangkaian peristiwa yang terjadi sesuai urutan kronologi. And then, last but not least, is reorientation. A personal comment about the event or what happened in the end. Jadi, di reorientation ini merupakan penutup atau kesimpulan dari cerita yang telah diceritakan oleh penulis untuk menutup suatu cerita. Penulis bisa memberikan opini mengenai cerita tersebut. And then next, the characteristic or language features of free context. First, using the simple past tense, past continuous tense, past perfect tense, and past perfect continuous tense. The second, using temporal sequence seperti contohnya on Saturday, on Monday, on Sunday, and others. Next, focus on specific participant. Jadi biasanya I di sini mengacu pada the writer atau penulis tadi. And then using conjunction and time connectives. Ini untuk mengurutkan peristiwa atau kejadian seperti before, then, after that, and lain sebagainya. Last, using action verb. Contohnya seperti when, state, seperti itu. So, here I have an example of free context. My holiday in Bandung. Last holiday, I went to Bandung with my friend Asep. We spent our holiday there. We went to Bandung by bus. The bus scheduled from Indramayu was at 7 a.m. and arrived in Bandung at
10 a.m. In the first day, we went to Bandung Zoo. The ticket price was only 30,000 rupiah. The animals collection there were very complete. In the next day, we went to Geological Museum and talked with the guide about geology. It made us understood about geology. We saw rock collection there. After that, I went to Bandung station because we had to go home to Indramayu. My holiday in Bandung was only 2 days, but it made me happy. Jadi dari teks tersebut, paragraf pertama itu merupakan bagian dari orientation, karena di sana penulis menjelaskan waktu atau kapan penulis tadi pergi ke Bandung dan ia pergi bersama teman-temannya untuk berholiday atau berlibur, sehingga bisa disimpulkan bahwa di sini penulis menjelaskan latar belakang tempat, siapa dia perginya, kapan peristiwa itu terjadi. Sedangkan untuk paragraf kedua adalah bagian dari events. Penulis mulai menceritakan kejadian-kejadian atau peristiwa yang terjadi pada saat ia di Bandung. Dan yang terakhir adalah paragraf ketiga adalah reorientation. Di sini penulis membuat kesimpulan tentang pengalamannya atau ceritanya dan sedikit memberi opini tentang pengalamannya terhadap perasaannya saat ia libur dengan temannya di Bandung. Next, ini merupakan contoh soal yang dapat kita kerjakan. Yang pertama, ini adalah teksnya. A trip to the zoo. Yesterday, my family and I went to the zoo to see the elephant. When we got to the zoo, we went to the shop to buy some food to give to the animals. After getting the food, we went to the nocturnal house where we saw birds and reptiles which only come out at night. Before having lunch, we went for a ride on the elephant. It was a thrill to read that fall off when he let go of the rope, but he was okay. During the lunch, we fed some birds in the park. In the afternoon, we saw the animal being fed. When we returned home, we were very tired because happy. It was because we had so much fun activities at many places at the zoo. Okay, first, what happened to the writer's dad when he wrote an elephant? Okay, pertanyaan pada soal pertama ini bertanya soal apa yang terjadi pada ayah penulis. Bila membaca kutipan teks tersebut, untuk dapat menjawabnya, kita harus mencari dulu paragraf berapa ada pembahasan mengenai ayah atau his dad or her dad. Pembahasan mengenai ayah tersebut dapat ditemukan pada paragraf kedua, tepatnya pada kalimat "Dad fell off when he let go of the rope, but he was okay." Jadi dari kalimat tersebut diketahui bahwa ayah dari penulis tadi itu terjatuh saat menaiki seekor gajah di kebun binatang Bandung. Dengan demikian, so the answer is A. He fell off. Then the second, why did the writer and his family feel very tired after having a trip to the zoo? Jawaban atas pertanyaan tersebut adalah pada paragraf ketiga. Kata kuncinya adalah pada kalimat penutup paragraf. Kalimat tersebut ialah "It was because we had so much fun activities at many places at the zoo." Jadi dari kalimat ini dapat diketahui bahwa penulis dan keluarganya merasa lelah dan bahagia lantaran mengunjungi berbagai wahana kegiatan di kebun binatang. So, the answer is D. They didn't have time to go to zoo.